Cuddle Doon by Alexander Anderson. The bairnies cuddle doon at nicht wi muckle focht and din. Oh, try and sleep, ye waukrife rogues, your faither's comin in. They never heed a word I speak, I try to gie a froon, but aye I hap them up and cry, "Oh, bairnies, cuddle doon." Wee Jamie wi the curly heid, he aye sleeps next to the wa, bangs up and cries, "I want a piece," the rascal stirs them aa. I rin and fetch them pieces, drinks, they stop away the soon, then draw the blankets up and cry, "Noo, weanies, cuddle doon." But ere 5 minutes gang, wee Rab cries oot frae neath the claes, "Mither, mak Tam gie ower at ance, he's kittlin wi his taes." The mischief's in that Tam, for tricks he'd bother half the toon, but aye I hap them up and cry, "Oh, bairnies, cuddle doon." At length they hear their faither's fit, and as he steeks the door, they turn their faces to the wa while Tam pretends to snore. "Hae the weans been good?" he asks, as he pits aff his shoon. The bairnies, John, are in their beds, and lang since cuddled doon. And just afore we bed oorsels, we look at oor wee lambs. Tam has his airm roon wee Rab's neck, and Rab his airm roon Tam's. I lift wee Jamie up the bed, and as I stroke each croon, I whisper till my heart fills up, "Oh, bairnies, cuddle doon." The bairnies cuddle doon at nicht wi mirth that's dear to me, but soon the big warl's cark and care will quatten doon their glee. Yet come what will tae ilk and ae, may he who rules aboon, I whisper, though their pows be bauld, "Oh, bairnies, cuddle doon."